Usile uyothatha imanyola. Therefore uza xa ifika fika avule egaraji. Akhuphe isibhewu lesiseko wenu. Okay. Wena khokhela imail. Here. Utata omkhulu ke bawuJoji ubephatha into ezimbini. Ubephatha isagweba. Aphatha isabhoka. Isabhoka sikatata omkhulu mfowagqize. Ewe baba. Besithi uba sikufumene uba ndawoni na uwe phantsi. Ndikhokhelela ke unyana wakhe utata omncinci uMampumpana. Eyi, utata omkhulu akawufuni umbona uchitheka phantsi. Oh, uyacaphela. Kukho abafana bangabani nawo bam bahleli phaa emthunzini basela amarhewu. Ndiyikhokhele le mail apha kumkhonto wethi ke imail iyaluma and imail isebenza ngexesha. Yes, but. Oh my God. Utata omkhulu uhleli phaa emthunzini unempandla unxiba iphulo eva yakhe yayibrawuni akafuni utata omkhulu ngombona wakhe. Hayi uba uzibona. Ndilungiselela ukhwelela ngoku. Oh. Ngizoyeka. Isuke le mele mfowadize live iphefumlela apha kum. Kodwa imele ukuthi uyaluma. Ndiphakuzele ndibaleke. Chitheka umbona wathi sa. Yadibana imiqobo. Xa utata omncinci uMampumpana echola igadi ezandibetha kukhwaza utata omkhulu esemvikweni esithi Mampumpana andibethela umntwana nini. Hayi. Hey madoda. Ndaqonda into yokokuba Hey into zenu ntombi. bekungcono bayigade kunesagweba sikatata omkhulu. Njengoba bancinci mfana abantwana, I whitened myself. Weza kum utata omkhulu ephethe isagweba ehamba esimelela, wathi mzukulwana andizanga kakubi kuwe. Oh. Imeyile iyakwazi ukukusensa into yokokuba wothukile, therefore idlale ngawe. Idlale ngawe bhuti. Thatha nali rhewu usele ukhokhele imeyile phaya emthunzini. Lamakhwenkwe akabaninawo bam ayahleka oluvelwane nolubabalo. Eyi, ngoba ebendile into yokuba sawubetha. Isagweba sikatata omkhulu Sizongena egadini. Sizotya kum esikhumbeni. Ewe bhuti. Into fojika iyandivisa ubuhlungu. Yes bhuti. At 38 degrees Celsius kukubona utata omkhulu elandela ngasemva ehambe Ehlabela. ehlaba umbona Ehlabela umbona. Ochithwe ndim. Unamagama awathethayo fojika athi ube nomzukulwana wam lo bendingazukuzincama ndiwunyanzele lo mbona. Oh madoda. Ndenziwa kuba Umzukulwana wami. Ngumzukulwana wam lo. Le nto yenzileyo uyenze ngempazamo usemveni kwesagweba sikatata omkhulu egadini yaseedeni. Ewe bhuti. Yeah. Namhlanje Ndakuba nawe. Utata omkhulu uzawunyanzela umbona ayicithileyo ngesagweba awasohlwaye ngaso. Hayi ndivile mna. Hayi nonto. Hayi ndivile mna. Eh, hayi bashumayeli ndixakile. Noba wenza ntoni? Hey! Noba wenza ntoni? Yo! Noba wenza ntoni na? Hayi bawo. Inene ndithi kuwe. Na. Uchithileyo. Uchithile. Tatomkhulu sawunyenzela umbona. No! Ngesasagwaba sakhe. Sawubetha bhuti mani. Wesoshiya ngaso ekhathini esethen. Siyabulela bhuti. Wathi nawufa ngokufa ngoba Ya. nitye kumthi namhlanje. Anginyanzeli. Tatomkhulu phethe umthi. Sowunyanzela umbona. Uchithile. Ubulela mfana. Mfo kamsipho. Awumdala. Oh, Akazange olunye utatomkhulu namhlanje. unyanzela umbona manje. Akazange olunye awufalithi. Ufakade umbona qha. Uthe wena phezulu xa uthetha nathi. Wathi sisindiswe ngegazi. I-blood donor Sincedile ifishi kodwa. kufuneka xa uzawunikezwa igazi Iza bhuti. i-blood type yakho Fana. ifane nalo mntu ozawunikeza igazi. Kuzawuvele ngokuba unkazaphethe enze isicelo wathi ntonto kunyana wam omnyama ngasekunene omnyama ngasekhohlo kwakho wathi kuba i-blood type ayifani, blood type ayifani. Hey bhuti. Blood type ayifani, blood type ayifani. Hayi ndoda. Blood type ayifani. Wathi uyasayinakwazi ukwenzeka loo nto. Ewe ngoba wena usela lanti. Bana kuyisela indebe endakuyisela. Ukuba babona aba kufuneka i-blood donor nayo ibe ngumoni kona ukuze abakwazi wabo bahambe labo. Ahlabe. Ile ndithi kuwe namhlanje, you will gain back your membership. Bawujoji abamama bahleli apha abazange uzokudlala, they have lost their membership because of abantwana babo abakenyawupe. Kodwa namhlanje ndizothi kubo utata omkhulu Sezawunyanzela. unyanzela umkhulu, unyanzela uba utata omkhulu uchithekileyo. Yho! Umkhulu uzonyanzela umbona namhlanje. This is a divine appointment. Uzawunyanzela. Don't miss this opportunity. Abakubana ngeke umzukulwana kasibheka. Kwamanye zilaa nto utata omkhulu awunyanzele lo mbona ngoba wayezawuba ngandizali kodwa wanqeni yegazi. Wazincama kutshisa. Tatomkhulu awunyanzela umbona. Bakhona abantu babaliso kwalapha enkonzweni abafana notata omncinci uMabumbana esithi sawuphazama bachola amagade ufuna ukusiphindisela, kodwa bawuhlukana namhlanje. Ndifuna ukuthi kuwe utata omkhulu ekhona nje awuzubethwa mntu. Singaba katata omkhulu sonke, noba ungutata omncinci noba ukhokhela imeli, uxanduva likatata omkhulu ukunyanzela Bhuti manje. umbona, xanduva likatata omkhulu Ulahla manje. unyanzela umbona. Ndithatha noMarhadebe, inkosikazi yakuthandana apha ezintsukwini, ndibuza kuyinto yokokuba xa ungathi uThixo akekho ungathini na? Ithi le ntombazana yena wam endimthandayo, uba ngabe uThixo akekho sendinganyamezele nobe kusithiwa nguThixo. Sathi kuwe noba uThixo usambonele velu, nyamezele le nto bekuthiwa nguThixo kuwe, sekufuthane phambili. Hayi kwathini mwana. Sekufutshane phambili. Kuzaliseka amazwi athathwa kumpostele athi uPawulo mnqamlezo ngeleli bubudenge ebantwini abatshabalalayo. Hey madoda. Kodwa luyinzuzo kuthi sinabantu sisindiswayo. Imfene lithi umphetheshi xa ibona uYesu yakhumbula umshumane kayisithi ukhohlakala umguquko ekhohlakala wakhe abenzileyo. Ndizokulungela okufanele. Ndiyokulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Zothi kuwe, abanye amama balapha faka abantwana izipaji zabo baziphethe kube zikwini ngobonyana babo ababonani nesenti zi-empty lukudufatsha zala makhosikazi ngenxa yenyawupe kodwa ndizathi kubo sekufutshane phambile nyamezele nto bekunokuqopha usithi uthini ngoba sowunyanzela ubona ngoba ndiyakuthandaza ndiniyela lobo ndinandikholopha uma nindiphalele ngentliziyo encengileyo elizolulamla sesihlalo sofufu lwasezulwini ngokuthi ngaphakathi. Amen.